batata, mboti bamama, tukumini mu ntangu yi tulandanga nsangu zetu zi kizunga, kedika beno kulu luzibula makutu, luwa mambu. Kedika tufweti zaya nde Joseph Lumumba Nkimbi Avanga ye Maître Armé Makaya, babodi bena ba experts ba kuna nzo luyalu lu kizunga, gouvernorat di Kongo Central, bayedi mu kuvutula matondo mu Kintanu ki 23 ngonda septembre, mvu 2022, ku ministre utalanga mambu ma kati, affaires coutumières, sécurité di kizunga ki Kongo Central, Papy Mambo Luamba, ku nima kubaka kimfumu disongidila ngonda keti zi kwakala zilutidi. Muna mbambula mbundu tufweti zaya nde Joseph Lumumba Nkimbi Avanga, una mwana wu territoire di Madimba, ye una muna kibuka ki bantu ba basala nde mu zaya nde bakanga e ntwadisi wu ntama wu kizunga ki Kongo Central, Atou Matubuana Nkuluki, kuna Cour constitutionnelle. Mu diambu di kusosa ngemba ye ndembama ku kizunga ki Kongo Central, ministre kizunga yo talanga mambu ma intérieur, affaires coutumières ye mambu ma ndembama ku territoire, Papy Mambo Luamba, kedika yandi usadisi réunion mu Kintanu ki 23 ngonda yi septembre, mvu 2022, kuna nzo ani yi kisalu. Lukutakanu luna mu diambu di kumanisa ndombolo yi bansadi ba Hygiène aux frontières, PNHF mu nkufi, ba basalanga kuna poste di Muanda. Kikuma nki kiau nde mu diambu kedika ka bazitisi ku répartition des ressources, bonso bazayisanga mu lumputu. Bakeye bengi bakedi kuna muna lukutakanu luna, bonso kwani buna coordonnateur wu kizunga wu PNHF, Docteur Antoine Yoba Yoba, ye bilandi biani biakulu. Kuna diaka kukedi diaka représentant di bansadi, ye yandi una mfumu wu ntama wu poste di Muanda. Ye kukedi diaka médecin inspecteur wu kizunga mu diambu di mambu matadila mavimpi. Buna kedika ministre yo fweti zaya nde yandi uyenda mu mission d'enquête mu kulenda mu kuzaya makeye mengi mamena kuna poste dina. Kiesi kibeni kifwana kibeni kakedi kiau médecin inspecteur mu diambu di ndwenga zizi tukidi mu diambu di mambu matadila ndembama ku kizunga ye ndengi yi balandidi kibeni dossier dina di PNHF Muanda. Ka tuvilakana kuna tribune di Nations Unies, mu diambu di lukutakanu luneni lu 77 lulukedi kuna New York, kuna États-Unis d'Amérique. Ntwadisi wu nsi yi République Démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kedika uzayisi ye kikesa kiakulu nde nkindu yina kuna Est mu mvwalangana yi ba rebelles, kedika ta zayisa nde ba rebelles bana bata basiamisa bubwingi ku nsi yi Rwanda, yi diatiswanga ku Paul Kagame. Mana makulu mazayakeni mu diambu di rapport didi ganuka ku ba experts ba Organisation des Nations Unies, ONU mu nkufi. Kansi tufweti zaya vo Paul Kagame yandi ugeni mvutu, uzayisi nde mana makulu ka mena ma kedika ku luvunu kwani. Ntwadisi wu nsi yi France, Emmanuel Macron, yandi ukutakesi bakulu gana mesa mu kusa vo balenda mu kusosa ngemba yi vutuka ye kukatula diaka biakulu bi bita gana buzezila o bi bita kotisa mampasi ku nsi zo zina muna kati kimvuka ki Grands Lacs. Mu diambu di mambu matadila nsaka, tuta mona nde bisalu biodi basadidi, kinteti mu Kinzodi ki 22 mu Kinya ki 22 ngonda yi septembre, mvu 2022. Kedika lukutakanu luna lu kisalu lusalameni ku bimvuka bonso ADEFCO, Linafoot ye Fecofa. Bina biakulu muna nsangu go communiqué di bamwangesi mu Kintanu ki 23 ngonda yi septembre, septembre, mu nzila yi secrétariat di Linafoot. Ye buna twizi zeyi diaka nde kedika championnat si bavutukila kedika dizayakeni bilumbu. Disongidila si babula mu kisabala ki 8 ngonda octobre, mvu 2022, mu diambu di ligue di nteti. Mu kisabala ki 30 ngonda yi octobre, mvu 2022, si babula muna diambu di ligue di zodi. E tufweti zaya vo mbuta Innocent Kibundulu, una membre muna comité de gestion di Linafoot, yandi ta lomba ku bikipi bina muna kati kimvuka kina, bisi bibula nsaka zina mu sa batoma yidika kibeni minkanda miau mikala mi lunga. Matondo mafwana ku beno kulu ba lubakidi kiwisa ki kulanda nsamu u nkokila yi kilumbu ki wunu.